licuado, no, ignórenlo. Tenemos, perdonen, mi vecino con su patineta, perdonen. Sí. Tenemos vamos a hacer el slime. Este es jabón, se mire verde es azul. Es que se mira verde porque el traste es amarillo y pues, el jabón es azul. Les recomiendo que para el slime usen pegamento de la cabrita, del el MERS. Ese es uno de los mejores pegamentos para hacer slime. Bueno, pues comencemos. Vamos a hacer el slime. Primero vamos a echar el pegamento que está. No sale, amigos. Así que vamos a echar, pues vamos a abrirlo. Vamos a echar ahí está. Listo con eso. Y vamos a echar un poquito de jabón. Listo con eso. Y mezclamos. Pues chicos, no me está saliendo. Y luego vamos a echar un poquito más de jabón. Ahí está. Con eso. Y vamos a mezclar. Mezclamos. Chicos, no me está saliendo. No. No. A ver, le eché un poquito más de pegamento. A ver si fue. No salió. Chicos, perdonen. No salió. Chicos, perdonen.